那么呢，你们会看到试卷2。首先，我们先看bahagian A，这里有5题，现在尝试做这5题。好了吗？5题。可以了哈。那么我们来讨论了，你们拿你们的 pen 红 pen 蓝 pen 都可以自己改，然后呢把意思写下去。首先我们来看第1题 ，activity 孵蛋。activity 是一个活动。什么孵蛋 ？Secara tidak terkawal boleh memusnahkan habitat haiwan liar dan mengakibatkan tanah runtuh。tidak terkawal 呢是不受控制，可以 memusnahkan 就是毁灭。habitat 呢是它们的住所，野生动物的住所。dan mengakibatkan 导致，将会导致 tanah runtuh 土崩。所以什么活动？活动的话呢，它是一个名词，名词它就不会放 ibu hammer。来，给我知道你们的答案是什么？有人说是 B，peneroka。peneroka 呢是人来的，开发的人。所以呢，它会是 D。对了，写下来 penerokaan 就是开发森林。所以 activity penerokaan hutan。开发森林。
OK， 可以了。那么我们看第二题。Tienli tidak dapat menunggang basikal di taman rekreasi pada petang itu。他不能够去骑脚车，因为 basikalnya telah patah， 已经断了。什么东西已经断了？对的，就是 A 的jari。是的，是 A 的jari。它的脚车，我们有一个轮子，就是圆圈的咯，对吗？然后呢，里面有一支一支的铁的，那一个铁呢，好像我们的圆圈里面的直径，我们呢叫做 the jari。OK， 所以 highlight 起来 the jari bicycle， 这两个是配在一起的。the jari bicycle。OK。OK， 等一等啊。OK， 好了，第三题。Jonathan bercadang hendak pulang ke kampung datuknya。highlight 起来 ，Jonathan。highlight 起来 ，Jonathan。主要他说的是 Jonathan 要回去 kampung。那么现在我们要放什么？ingin mengajak sepupunya pulang ke kampung bersamanya。对了，就是 B dia， 因为呢，他要讲的是 Jonathan， 所以是 dia。第四题 ，Alif berasa， 他觉得什么 ？akan keluarganya， 他的家人di kampung。Karena sudah hampir 5 tahun dia tidak pulang ke Malaysia。他有5年没有回来了，所以他觉得，对了 ，C rindu，rindu 是想念，写下来 ，rindu 是想念，他想念他的家人，所以是 rindu。Encik Han Leong sedang lubang，lubang 是一个洞。dengan menggunakan cangkul， cangkul 是锄头 untuk menanam sisa pepejal itu。他正在什么洞？挖洞，挖洞，挖叫什么？很多人说是 A 的话呢 ，mengambus 呢写下来，这是埋，把那一个洞埋起来。所以 A 是埋，对吗？他在埋洞吗？他正在挖洞。我们来看 A 的是埋 ，B 的呢 mengorek 是挖，把意思写下来啊。mengorek 是挖。
C 的呢是mengaut呢是收集。mengaut 是收集。donkey 的 mengais 呢，通常我们是用手或者用爪，就是鸡呢，它在地上找食物，它就 mengais，所以呢，我们写在地上。食物。OK， 把 A、B、C、D 的答案它的解释写在旁边，然后重新看多一遍，你再告诉我，在这里它正在什么鲁棒？对了，就是 B menggoreng lubang，所以是 B menggoreng lubang，拍烂起来 menggoreng lubang 挖洞。OK， 可以吗？这里5题。如果没有问题，那么我们看下一面。先做6到12，现在做6到12。6到12，好了吗？
OK， 应该好了。那么我们来看第6题，你们自己改啊。第6题，然后意思要记得写。接着说是 B， Puan Malini tanaman di kebun sayur mininya。对了，它正在浇水，所以呢是 menyiram B。对了，一封了。那么你们告诉我 ，A 的是什么 ？Merenjis。Merenjis 呢是喷洒，就是一点点水而已。喷洒。写在 A 的位 ，Merenjis， 喷洒。C 的呢 ，Mengimba 是淋湿，下雨了，它被雨淋湿了。淋湿会不会写？自己写。然后 D 的呢 ，Memercik 是那个水呢溅起来。下雨的时候，如果你走在路边，然后一辆车驾过那个水，那个水就会喷起来，对吗？我们叫做溅起。OK， 写在 D 的位。Memercik。那么我们看第7。Mengapakah Baginda Sultan melawat ke kampung kita ini？ 有的人说是 A。Bertita 呢，通常我们说会有 beta 的，对吗？所以 bertita 呢是说的意思，说，把意思写下来。bertita 是说话的说。他问他为什么那个苏丹来我们的kampung，在这里他没有说，所以不是 bertita。berangkat 呢是出发。对了，有同学说是 C， 我们用mencemaduli， 就是呢他是高高在上的苏丹，那为什么他要来我们的地方？屈尊降临，我们叫屈尊降临。OK， 写下来。
屈尊降临，门遮马都里。OK， 写完屈尊降临，所以呢，在这里它的答案就是门遮马都里。第8题 Lenin dan Sarah akan mengikuti lawatan ke Museum Negara yang dianjurkan. 把题画起来。是的，答案就是 A。把 D 画起来 ，D 的话呢，它就会配跟 Ole。D 呢就会配跟 Ole。第9题 Pak Yusuf berasa 他觉得什么 terhadap penduduk kampung yang selalu membantu keluarganya yang hidup susah。那些村民呢，一直帮助他的家人，所以Pak Yusuf 觉得jatuh hati，我们来看 A 答案，你们写意思。jatuh hati 就是喜欢，自己写，喜欢上一个人。jatuh hati pada 谁 ？jatuh hati 是喜欢。B 的呢 ，menjadi alat 被利用，写被利用。被利用 menjadi alat。C 的很多人都说答案是 C 的 hutang budi 就是欠人家恩情。对了，就是 C， 意思要写。我收书回来，我要看到有意思的。的 hutang budi 欠人家恩情。然后 D 的 lapang dada，lapang dada 是自由自在，自由自在。OK， 那么我们看第10 Asman tidak mengindahkan nasihat ibu dan ayahnya supaya tidak bermain permainan video sehingga lewat malam。他不听父母的劝告，不听劝告，哪一个peribahasa？对了，就是 A mencurah air di daun keladi， 写下来，不听劝告。然后 B 的呢 ，lempar batu sembunyi tangan， 他丢石头，然后把他的手藏起来，就是说他做了坏事，他却假装不知道。OK， 自己写，做了坏事，
却假装不知道，就是假咯。明明就是他做的，然后呢，他就假装不关他的事。Orang yang mengantuk disorongkan bantal。打瞌睡的人，然后你给他一个枕头，那么他就如愿以偿，他得到他想要的东西，如愿以偿。所以答案就是不听劝告。Mencurah air di daun keladi。你把它的上面的句子画起来。Tidak mendengarkan nasihat 就是不听劝告。OK， 然后还有一个 D 的 ，Ketam menyuruh anaknya berjalan betul。Ketam 呢是螃蟹，螃蟹要教他的孩子走直的路，能吗？所以就不能哦。就是你教别人做一些对的，可是你自己又做错，就是你自己没有以身作则。OK， 写完了，我们来看第11 ，synonym。他划线的呢是这里，教练在讲话。Jangan bimbang， 不要担心，阿弟。Saya akan melatih kamu sehingga pandai。我会训练你，给你变厉害。在这里，他训练他，同义词是什么？对了，就是 B。他训练他呢，就是 mengajar， 他的教练要教他 mengajar。Sukan perpaduan itu diadakan untuk memupuk semangat bersatu padu dalam kalangan penduduk yang berbagai kaum。他讲了那么长，重点在哪里？画起来 ，diadakan untuk。他说这个树干呢，举行是为了要使到各种族团结，所以它的 diadakan untuk 就是重点。那么你告诉我应该要放什么？有吗？你们读过一遍？有的说 D， 有的说 A。你要看为什么 Sukan perpaduan itu diadakan？ 你看 A 的 ，Mengapakah 是为什么？所以呢，你看他的回答，他给你 diadakan untuk。这个 Sukan perpaduan 呢，它举行是为了，所以这个是它的目的，对吗？那么你就要问他 mengapakah， 所以是 A。OK， 到这里有问题吗？没有问题，那么你们来做13到16。
13到16。好了吗？做到第16啊。OK， 那么我们来看啦。可以了哈，我们看第13题。Game Hop yang telah sesat selama 2 hari di hutan itu kelihatan sangat lemah。Game Hop 呢，他迷路2天了，在那个湖淡，看起来很lemah。lemah 呢是弱，lemah 是弱。写下来，lemah 是弱，所以他要你找弱的 antonym。tangkas 呢是敏捷，就是他的动作很快，我们叫 tangkas， 是吗？你觉得是吗？有同学说是 C，cergas。对了，就是 C。lemah 呢是弱，弱的反义词呢就是灵敏，那么呢它就是 cergas， 很有精神的。第14 ayat yang betul， 所以你要一个一个看。Keadaan di Bazar Ramadan itu agak masak dengan para pengunjung。masak 对吗？agak masak dengan para pengunjung。para pengunjung 呢，就是有很多顾客，有很多游客。他说那边的情况很拥挤，我们不叫masak，要怎样改？
没有人会吗？很拥挤，我们叫奢萨，所以你们写在 e 的旁边，奢萨，人潮很多，所以是奢萨。那么 e 就错了。那么你来看2的，第2个呢 ？Masak ibu kamu sungguh enak， 他要煮他的妈妈是吗 ？Masak ibu。怎样改？对了，masakan 后面加 an，OK，在第2那边写下来 masakan，所以2的也错了，1、2都错，那么就剩下3、4，所以我们看3的。Puan Halimah sudah masak dengan perangai anak bongsunya。perangai 呢是他的行为，他已经很熟悉他的孩子的行为，所以第3对。Buah mangga itu sudah masak ranum。masak ranum 呢就已经是熟透了，就是熟了。那么4也对，所以呢就是3、4登记。对了，就是登记。接下来我们看第15。Jangan sesekali menyentuh kabel komputer itu， 不要碰那个 kabel。Pesan Cikgu Suzana kepada murid-muridnya。所以你看 A B C D 哪一个跟它是一样意思的？很多人说是 B， 对了，就是 B boy。Cikgu Suzana berpesan kepada murid-muridnya supaya tidak menyentuh kabel komputer itu。老师教他们不可以碰那一个 cable。接下来第16 ayat yang betul。Jamil menegaskan bahwa bukan dia yang dipecahkan， 是 Jamil 被打破啊，所以不可能是 dipecahkan， 对吗？ dipecahkan 是被打破。他说他不是他打破的，所以是一个动词，应该怎样改？对了，换成 impohan me， 所以是 memecahkan。Bukan dia yang memecahkan pasu bunga itu， 不是他打破的。B 的呢 ，budaya saling menghormati
antara satu dengan yang lain，hendaklah diabaikan。diabaikan呢，就是不要理他。dalam masyarakat saling menghormati，我们要互相尊敬。他讲是不可以，就是不要理他这一个行为，所以不可能是diabaikan。应该要注重它，所以它的反义词我们用tidak beratkan， 注重的意思。Ibu menyediakan susu dan sandwich yang enak untuk sarapan。妈妈准备牛奶和三文治 untuk sarapan 早餐。对呀。Jaime menyuruh adiknya membuang sisa makanan itu ke luar tong sampah， 丢进垃圾桶的外面。所以不可能是丢去外面吧，应该是把 luar 改成什么？是的 ke dalam tong sampah。所以这里呢，就是si ayat yang betul。到这里有问题吗？1到16有没有问题？没有。OK， 没有啊？没有。现在你们读它的理解文，然后尝试回答17到20。理解一定要划线，千万一定要划线。OK， 给你们5分钟。
是有 G 的声音。OK， 这两边你做，上课了啊。同学们好了吗？17到20。好了。其他同学也好了。OK。那么我们来看。第17题。Benho terpisah daripada ibu bapaknya ketika 是当，在这里的pisah呢是分开，写下来，分开。Benho 呢和他的父母分开，当什么时候？就是他们走散掉的意思咯。OK， 是 C。那么你告诉我，在第几段第几行？第一段第4行。OK， 我们来看第一段第4行。来发现。Dia memberitahu bahwa dia telah terpisah daripada ibu bapaknya semasa mereka sedang 正在做什么？ memilih pakaian di sebuah butik. memilih pakaian 选衣服，所以答案就是 C 对的。那么第18题
Mengapakah aku tidak membenarkan wanita muda itu membawa benho pulang？为什么他不允许那一个女生带 benho 回家呢？为什么？你们说是 D 第几段第几行？第3段第4行。来，有同学说在第3段第4行，就是这一段第4行，1、2、3、4。OK， 我们来画。Aku bimbang jika benho diculik. Diculik 呢是被绑架，写下来意思。diculik 是被绑架。OK， 所以答案是什么？写完被绑架了没？答案是一样的。Aku bimbang jika benho diculik。所以呢是 kerana bimbang benho akan diculik dongki。那么我们来看第19题。Pilih pernyataan yang benar， 还要你找对的。对了，乔恩说是 A。去哪里找到答案？为什么你知道 Encik Tan 就是 Benho 的爸爸？有找到吗？就在最后一段，有没有看到？第几行？来告诉我。最后一段。对了，就在第3行，画起来。第3行。Pasangan itu ialah Encik Tan dan istrinya。然后它后面呢，你看它有写 Ibu Bapa Benho， 有没有？所以你就会知道 Encik Tan 就是 Benho 的爸爸。20. Siapakah yang membuat pengumuman tentang Benho di pusat beli belah itu？ 谁报告？对了 ，petugas di counter pertanyaan。所以是 petugas， 他在那边站岗的人。OK， 这篇理解文比较简单，请问你们有没有问题？理解一定要画线啊！看一下你们有没有画线？没有画线啊。OK， 是没有问题，对吗？那么来，现在做旁边soalan 21和22。21和22。
OK， 好了是吗？好了，那么来改你们的答案。首先我们看21题，第一题它给你了menyampaikan ceramah 给予讲座会，关于，所以它放等档是关于。那么我们看第二的呢？第二题啊，No Ilham telah dilantik pengerusi，它给你的是 pengerusi，所以是什么？来，等你的答案给我看。他被训练，对了，成为，所以是 sebagai pengerusi。Baju sukan dan kasus sukan Aileen ada，来画起来 ada。ada 呢，如果它的后面是一个人，对了，一定是 pada，所以 highlight 起来 ada pada。ada pada。爸说不是呢。嗯？什么事？没有事啊。OK， 那么第四 Puan Sabaria berasa bangga，bangga 是光荣，光荣。对了，就是 akan bangga akan。那么我们来看下面的。Kakak Kartini kelihatan 看起来怎样 ？Apabila menggayakan baju kebaya nyonya itu， 她看起来很漂亮。女生呢，漂亮我们用 anggun。anggun。Oke. Ahmad menegur perbuatan Raven yang makan dengan highlight 起来 makan， 他吃得狼吞虎咽，就是吃得很快很快。makan dengan gelojoh， highlight 起来 makan dengan gelojoh。第三，哇， Jambatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah ini， 这样长就是我们的那个濒危大桥。sangat 很什么？很panjang。Shamin dan Aswan berasa agak， 他们觉得什么？因为tidak memenangi 是胜利或者是赢，他没有赢，就是说他输了咯，所以他觉得很失望。对了，kecewa， 失望。Penunggang motosikal dan pejalan kaki
Hendak memakai pakaian yang berwarna。我们要穿怎样的衣服？当你走在路上，晚上的时候。对了，就是terang。terang 呢是亮的意思，写下来。terang。terang 呢就是亮，就是你要穿荧光色，对吗？那么呢，人家就会看到你，远远我就看到你了。OK， 这一面有没有问题？没有啊？咱们来 next。soalan 23，来，你们先开始做。
同学们好了吗？那么我们来看啦，soalan 23啊。我们看1的。Majlis Peresmian Karnival Seni dan Budaya Kebangsaan itu dihadiri 就是被出席 oleh para 被谁出席呢？你要看清楚啊，它是 seni dan budaya， 它的活动是关于到 seni dan budaya， 所以你觉得是谁会来出席呢？有 budaya 的，当然就是 budayawan， 对吗？第2 Injeferdals ikan dengan menggunakan sebatang joran 鱼竿，它用鱼竿来钓鱼。钓鱼这个简单，就是 memancing ikan， 因为它是给你joran。第3 rakyat Malaysia digalakkan untuk 鼓励他们做什么？ semula bahan buangan 再循环，所以是 digalakkan untuk mengitar semula， 再循环。Injejah telah dirinya dengan ilmu pertanian sebelum menceburkan diri dalam bidang tersebut. Injejah 呢，他已经准备好了，我们叫 mempersiapkan。OK， 好了吗？好了，我们就来看 peribahasa 了。可以啊，我们看 peribahasa。Seperti harimau， 好像老虎怎样？把它的指甲藏起来 menyembunyikan 藏起来的意思 kukunya 把它的指甲藏起来。Seperti harimau menyembunyikan kukunya， 深藏不露。就其实他很厉害的，只是呢，他把自己的那些厉害的地方呢藏起来，给人家以为其实他一点都不厉害。接下来 bagai pelita 呢是我们的那种煤油灯，所以 bagai pelita kehabisan 就是用完哦，minyak
你的贝利达没有油了，那么你的那个灯呢就点不着了。所以它的意思是什么？它可以叫无精打采，就是没有精神，或者是不开心。Bagai pelita kehabisan minyak， 无精打采，也可以叫做不开心。OK， 可以啊。好了，那么我们来看下面的。下面的呢，你会有看到有一个女生，这个她来讲话。Manisha, apakah yang harus kita lakukan untuk menjadi murid yang cemerlang？ 我要做什么，我才会成为一个很优异的学生呢？就是你要怎样做，你才会变成一个好学生。我们要用功读书，然后当你遇到问题的时候，就要问老师。然后你还可以参加很多的活动，增加你的知识。OK， 所以你要写说我们要或者我们必须 ，kita harus 或者 kita mesti 用功读书 ，rajin belajar dan bertanya dengan guru， 问老师。如果有问题。Kita haruslah rajin belajar dan bertanya dengan guru jika ada masalah dalam pelajaran。遇到问题要问老师。那么我再给你们多一个，除此之外，我们要参加课外活动，那么就可以增加你的知识。参加是 menyertai berbagai aktiviti课外活动我们叫 co-curriculum activity co-curriculum 就是课外活动 di sekolah。untuk 得到是 memperoleh 很多的知识 banyak pengetahuan。OK， 我给你2个。Selain itu, kita hendaklah menyertai berbagai aktiviti co-curriculum di sekolah untuk memperoleh banyak pengetahuan， 你就会得到很多的知识。OK。
有问题吗？没有问题的同学，你们先看旁边的 dialog， 然后等下我们回答旁边的问题。你们先看一遍它的 dialog， 看一看是关于什么的。OK，读完啦。那么我们直接来看这个部分。Apakah tanda-tanda demam denggi? Demam denggi，骨痛热症有什么 tanda-tanda？tanda-tanda 呢是症状，症状。OK，去哪里找？
来，你们有找到吗？Tanda-tanda demam denggi。第二个 Chris，OK，我们来看第二个 Chris，这个是第一个，那么这个是第二个，我们来画起来。第二个 Chris 说 ，antara tanda-tandanya ialah demam kuat yang mengejut, sakit kepala yang teruk, sakit di belakang berbola mata, sakit sendi, 还有 serta otot sakit pinggang yang teruk dan gatal-gatal， 看到吗？第二个 Chris， 乔恩的对了，是的，要写下去，我们可以做记号，等下才写，可以吗？要写起来，等下我们才写。OK， 看 B 的。Berikan 2 langkah mengatasi masalah pembiakan nyamuk Aedes。2个方法可以解决黑斑蚊繁殖的问题。来，我要去哪里找2个方法？找到吗？告诉我去哪里找？找不到吗？来看第4个 Chris 啊 ，OK， 乔恩说第4个 Chris， 1、2、3、4，对了，第4个 Chris。Kita mestilah menanam semua bekas yang menampung air。那些有积水的那个容器，全部呢都要把它埋起来。这是第一个，然后还有第二个呢，他要我们找2个。还有第二个就是这个 Chris 的下面 Erin 讲有没有 ？Kita juga mestilah memastikan longgang di rumah kita tidak tersumbat， 没有阻塞，确保你们家里的 longgang 没有阻塞。所以从动词写起 ，memastikan， 从这个 memastikan 写起 ，OK， 这个也一样。你要回答他的问题，你就直接从 menanam semua bekas yang menampung air。第二个是 memastikan longgang di rumah kita tidak tersumbat。OK， 好了吗？那么我们来看 C 的。Pada pendapat kamu, apakah yang harus dilakukan sekiranya kamu mengalami
simptom demam dengue。他问你，如果你发现你有这些症状，你会怎么做？如果发现有这些症状，你会怎么做？当然就是赶快去看医生，对吗？第一件事就是看医生。那么我们来写，看你的题目。Pada pendapat kamu 改成 saya。Pada pendapat saya, sekiranya 看这里题目啊 sekiranya saya mengalami simptom-simptom demam dengue， 写给他玩。来，先写，看着你的题目写。Pada pendapat saya， 然后看着你的题目。写完了吗？Pada pendapat saya, sekiranya saya mengalami simptom-simptom demam dengue， 如果我有这些症状，然后接下去，我将会 saya akan pergi ke klinik， 或者是 hospital dengan segera， 立刻，我会立刻去 klinik 或者 hospital untuk mendapatkan， 为了得到治疗，治疗是 rawatan， 治疗 daripada dokter。OK， 我会去 clinic 或者 hospital 得到治疗 daripada dokter。然后呢，再写多一个，除此之外，像刚才那一题一样。Selain itu, saya akan 喝很多的水。Saya akan minum air。我会喝很多煮熟的水。Saya akan minum banyak air masak， 就是煮熟的水，比较正确咯。OK， 以便我会很快康复。Supaya cepat pulih， pulih 呢是康复，或者你要用sembuh也是可以。如果你只是马上跟你的爸爸妈妈讲，那么爸爸妈妈又不会救你，对吗？所以或者你可以加在前面这边，我会通知父母，然后去 clinic。
OK。好了吗？到这里有没有问题？没有问题，那么就放学啦。